Mary Ann Bravo and family, Josefina Bravo and family, Lourdes and Lita and family, Maria Banao and family, Merly Baltres and family. Tapemet nga integraman nga ikaralagan, dagiti sumaganadamin manitaytoy, isuti karawa da Margarita Garabiles, Cecilio Garabiles, Henry Habo, Ricardo Bravo, Mary Vic Bravo, Maricel Bravo, Jordel Bravo, Joey Bravo, yung dagop aminan niya minatay nga 1 pulos makalagit kanapan. Tumakder na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at kumakada kayo. Kasta kumamit kayo. Kagabsat itangal daw ilagip tayo na San Ignacio de Loyola may sa Apadi. Nagkarkararag, inted na tibiyag na, ti kina mungke na ng patadar ti kongregasyon. So dagito Hiswita na isuda ti may isang tumultulong, may warwaragawag ti pamati. Iti ba nagdalyasat tayo kasimbaan, ilunglungalong tayo ti kinasinudo. Anya da ito'y ti panakikaysa, panakitinulong, ken panagmisyon. Tada ito ti tartari kagayon tayo nga simbaan. Tapno adda akon tayo, adda ammo tayo, ti akon tayo, akas misyonero ni Kristo. Bigbigan tayo ro dagiti basbasol tayo, tapno adda pan nakaikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan na misteryo. Sika ana ibaon tapno paimbagem dagiti puso nga agbabawi apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinataod mo ni San Ignacio iti uneg ti iglesyam, tapno riingem dagiti tattao nga agtrabaho, iti at-adda pa kaidaydayawan tinagan mo. Ipaay mo kadi, tababaan ti panulong na, kentimat pagpatulad mi, panangtulad mi kenkwana. Agtrabaho kami nga agpaay ken ka dito'y daga, tapno makikadwa kam tumet ken San Ignacio ang mabalangatan sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Idi mangrugi nga agari ni Jehoiakim nga anak ni Hosea si Jehoiada kinuna ti Apo ken ni Jeremias. Agtakder ka iti paraangan ti templo. Ibagam dagiti amin nga imbiling ko ken ka kadagiti taga-Hoda ang mapan agdaydayaw sadyay. Awan ti ilimlimed mo, ibagam amin. Nalabit adungteng danto ket idyanda ti kinadakes da. No aramiden dada itoy, jakto ituloy ti panggep ko amang dadael kadakwada gapo iti kinadakes da. Inbaga ti Apo ken ni Jeremias nga ibaga na da itoy kadagiti tattao. Siya nga Apo tinagkuna,
Masapul nga agtulnog kayo kanya, iti panangsurot yo, iti panursuro. Masapul at ingenyo, ti sao dagiti adipen ko. Dagiti propeta, amasansan nga ibaon ko kada kayo. Pulos asaan nyo, nga ipangag dagiti sinauda. No saan nyo nga aramiden dagitoy. Aramidekto iti daytoy a templo, tikas iti inaramid ko iti silo. Aramaten to dagiti amin a nasyon, a pagilinod tinagan daytoy a syudad. Nangyeg dagiti papadi, dagiti propeta, ken dagiti amin nga tattao, iti panangisa sao ni Jeremias, kadagitoy ijay templo. Tiniliw da ni Jeremias, apaman ana sa una dagiti amin nga imbiling ti Apo nga ibagana. Input kauda, rumbeng ang mapapatay ka, gapo iti daytoy. Apay akinunam itinagan ti Apo nga agbalinto daytoy a templo akas iti silo. Ibagam ang madadael to daytoy a syudad, ket awanton ti agnaed. Iti kasta, inaribungbungan dagiti tattao ni Jeremias iti templo. Ti sao ti Apo. Gapo iti ayat mo na indaklan, sumungbat ka o Diyos. Kapudayat mo ay daklan, sumumbat ka o Diyos. Bilangem dagiti buok ko, ket at adungem dayta dagiti gumurgura kanyak nga awan gapuna. Nabigsa dagiti mangpadpadakes kanya ket ipangagda. Ket impangpangtada. Ipabasulda ang nagtakawa, ket ipasublida kanya uray no awan unnala. Sika tigapuna anaong siak, ket itibain nalapunusak. Kadagiti kakabsat ko sang sanga ili ti kayarigak. Kasla akgangan na iti pamilya. Kasla gumilgil ayab nga apoy iti panagayat ko iti templom. Siya tinagtinagan dagiti ungsi aken ka maiturong. Kapudayat mo ay daklan, sumumbat ka o Diyos. Ngem no siya agkararagakken ka o Apo. Iti kayat mo at tiyempo o Diyos sumungbat ka. Gapo iti ayat mo anay daklan, gapo tatong palem ti karim amang salakan. Kapudayat mo ay daklan, sumumbat ka o Diyos. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pan na kayo waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasunsurat ni San Mateo. Nagsubli ni Jesus iti ilina, nagisuro iti sinagugada, ket nagsiddaaw dagiti nagdengeg ken kuana. Sa dino tinangalaan na iti kasta asirid ken pan nakabalin nga agaramid kadagiti milagro sinaludsod da. Saan aya nga iso ti anak ti karpintero? Saan aya ni Maria ti inana, ket da Santiago, Jose, Simon, ken Judas dagiti kakabsat na. Saan aya nga agnanaed ditoy dagiti kakabsat na ababbai. Sa dino nga tinangalaan na amin kadagitoy. Inom sida nga rod ni Jesus, kinuna ni Jesus kadakwada, mapadayawan ti propeta iti amin a lugar, malaksid iti ili ken pamilyana. Basit laan ti milagro nga impakita na sadyay, agsipot tawan pamatida ken kuana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Daya kimaypay ken ka o Kristo.
Nembaga rabi tayo amin apo. Batangyo daytoy sinodo tatta bulang ti Agosto ti daytoy nga cluster. Ore na kami nga papadi idi last week. Last week nagtitipon kami mat dagiti papadi ti parte na ti Amianan ti Luzon, Diocese ti Lawag, Mountain Province, ito'y Abra, ken dito'y Nueva Segovia, apaya dagiti ti Sofragan ti Archdiocese ti Nueva Segovia. Kano andag sinodo tayo iti parokya Gimgimong, ure na kami nga papadi bat. Nagtitipon kami mat nga bibinnuray. Anya na ipagbibinurayan tayo, apay nga kasto di mapaspasama. Kami ti simbaan, kaya na nga ilungalong nga ti simbaan haan laagan nga retay kadaanan nga simbaan, anya di kadaanan nga simbaan, umay ka makimisa. Agdaton ka mo, agdaton ka haan nagawid ka awan bibibiyang mo kadagitay ka kaarubang ken ka kapamatyam, haan nga kasyay, haan nga na nyanaganan, haanan nga kasyay, ti simbaan nga idardarirag na, uray pa'y na idilungalong na ito'y imun una, na ito'y sisa, simbaan kaarubaan, basic ecclesial community, idi akati, traditional na simbaan na nilata po pa din, ag-design, iso na tamo surusurutan, babangkay na tamo na agararag na yung nagdisimbaanan, awan bibibyan di tunggal haan, iyay sisa, iso nga ron nga in lungalong di pa nagkakaaruba, ginlungalong di pa nasingod apa naglalangan. Lakas may sa abasit asimbaan, ijay sisa tayo, ijay inlungalong tayo, iti sisa, iti kataptan, sa bali mo tayo ito, ngam paunagan na ti sisa, anya na dyan, iti bagbaga na ti sinodo, panagdeng na, denggan tayo, nangruna na tayo awan ng tigaway, nagiti nabababa, nakapapso, mas lama na sisa nga, may pangruna tayo nagiti awanan. Santo, adda, anya ibagbaga na dito adda, panagkay ka sa communion, participation, pasat, mission, adda mission tayo. Haan nga di daan na simbaan na, ay tayo umay kalaan na, nalpas, awanan. Isuriya bagbaga, hindi umayag ito'y, kadagito'y nga ito'y area, medyo na daydaya. Nagito'y pasat Nueva Segovia, dito'y nga area. Nabiit pa ilaan nga nasukatan dagiti kakabsat tayo nga si ICM tayo so dati umay kanya tayo kamuyo tayo style na hindi dagiti kunayo nga puraw apapadi nijay ado ti matulong at kapot abroad katakwa na iti iso ka ti papanunot yung nga nakamula numapang ka di simbaan anya ti itag ni apapadi kasyan anya ti maala tinapay, badong, nagiti sardinas sa kakipit, nagiti titipuntakan niya yun. Tapno maayayo na tayo, ustong na dahi dyan. Nung idinagbali mo ti simbaan, oray niya may sa kapadi, ijay sharing me, nagbibinuray kami, ijay kakuan mi nga padi, ka-group 1 mi. Kuna naman, padi isunan, naabutan na nagitay si ICM. Nagitay puraw, handa nga sa CICM, nagitay SBD, basta nagitay missionary, kuna na, marit nami idi kunada kaslahan da kami nga dengdenggen mas dengdenggen dagiti tattao dagiti dadakkel tada kami siyempre igurot kunada nga ro babaktik kami nga nangisip isuda dadakkel nga puraw kasla Dios ti panagkita da kami kasla timoy kunada kasi magkanyayo idi na nagbaliwon ti panirigan ti simbaanan haanan nga rijay kunana ka idi oray mo tayo pati nga ka grupo kunana idi ibagamin nga tay magipartisipa agtayting agdaton agpa nakigtot nanda kaya taapay iso dati naruang gamin nga umaw-awak ko oray siya kumat idi umayak kanya yo di nagdagin na panak ka nagiti dadto mga interior ka sa bahali ti panunotatan haanan nga ti kinasimbaan uray di kaarubam, haanin nga di jay, umuna, anya ti maala, awanan di jay. At daatulong di simbaan, nagitay social action, nagitay kuwa nga danduma, nga maanan nga kasi jay. Ti umuna nga panunutin mo, anya ti maiyarayat ko, anya ti maitulong ko, tapno dumakalit nga simbaan. Tapno pumintas, dahito nga simba, day jayan. Kataptan,
Ti dardarirag na, tauri kada kami mat, nagbibinuray kami, nagbayat di question kanya may. Anya ti karit na, anya ti pakarigatam, iti sinudo akas padi. Kalau umasya ka padi, anya ti pakarigata ka makisinudo, anya gamit ti kunana kanya tayo, listening, accompaniment, agkakadwa tayo agdalyasat nga mangihidornirang ti pamati, agkakadwa tayo laeng. Anya ti pakarigatan, kunada kanya may adda nga rin di mentality mat, uray na kayo mat, nag-meeting kayo, isugor nga panpanawang kayo, apaya, da kayo ti ag-decide. Para iti parokya, da kayo ti makaammo, ala ka no, adda maiyarayat ko, yung kapanunutan, pagsayaatan tayo, nasayaan. Ngam da kayo ka naruang pailaang nga, anya makunan ni Apo Padi. Kada nagsaot ko, anya makunan ni, apay ganda po Padi, lang tiyak na panunaan, nasirip-sirip kayo ang siya. Kadahil diyay, anya ti struggle mo, kung nada ka nagiging papadi ka, ada pailaan, anya ti pakarigatan na, dayay mentality nga padi siyak ti padi dito, siyak ti masuro. Uri agdip pa kayo, ag-meeting kayo, siyak to pa. Haang nga maibagay ti kinasinudo tayo dyan. Noon niya dinag-decidean nyo isang arod. Malagip nyo, nag-kongreso tayo, di kasangsang-kut-kut tayo. No! Siya yung nalas sa ispay lang mga pagturong tayo sa. Malagip nyo, nagtakwat tayo dito di parokya. Niya, kinita nyo, tihili kasasaan. Ekonomiya, pamati, politika, iti kultura. Di ko nakita tayo no, anya ti ramuti, anya dagiti nasaya at maituloy, anya dagiti mapapigsa, anya mo dagiti rumbang masukatan nga nakairamutan, iti pamati kin kanawitanan. Kada kay tinag-decide, haan ko ka kinurek. Haan ko, iso ti nayo, iso ti feeling yung arod, day jay. Iso tinay natakwatan nyo, iso tinay vision mission tayo, da kayo dinangaramid na yan, tada kayo di may apply, sa bali dyan ang mga parokya, sa bali sitwasyon nyo. Tada yung orti kinasinudo, da yung panag, dengag, panagkay-kaysa, panaglalangan, panagdadanggay nga, umanurot, da yung tikayat na nga ibaga. Kung uray manan ang, kung nadamanan kada kami, da yung sharing ni mo, tadamat, nagsisiran mi. Anya mo ti deja struggle mo, nya ti pakarigatan deja the mentality. Anya mo pakarigatan ka dagiti tao. Kung naana di may sa padi ka, isumo lang nga isu. No agayab ka ti umay at bibinuray nga agsisinudo. Apo, lima nga babakat, duwa nga tulang, kin duwa nga kabaw. Pinatutong ti agsurat at papagerger damot. Ako namin mo, isumo lang nga isu. Uwan talaga akasta. So ay di-meeting ko ng kadakwada ko, apa, limlimamot ti umay. Ano kataliman Nagduma parokya ka no katalon. Kung naghanggay nagdanag, kasta talaga, amoy yung teknik na ko na i-schedule yung timisa nga agda kaan na. Ang kitaan nyo, adong umay. Nalakalang ko na i-schedule nyo timisa hanggang agluto kayo ipaglaw yung sumarutsut na yung tabtabaan. Kitaan nyo. I-schedule yung ang kitaan nyo, daan na tapaya. Madigang gandaan namin din kinasimbaan nga panunot tayo, nga saka na sumurot yung simbaan no. Kanya di umuna. Ubaan na ka, uno si kagabub-uba, di mo, pabunyagaan. Nata, pabunyagan nyo tao ba eh. Nalpas bunyag, di mo nakitaan. Sumunod to man yung simbaan, at nakikibkibin na, kasaraan. Santo man la sumunod yung simbaan, idurduronta niya, lagi pa. Mamitlo lang, arod na sumunod. Idi ubaan da, idi kibkibinan da, idi idor, kayat yung kasjay. Haan nga. Kasjay la, ano daduma, adda kasjay kami nga, adda kami kasjay nga kakabsat tayo. So kung apo, agpunpun ka no, di adijay daya, may katulikuta, uwan apo, apay nga maganda magimis-misa.
Kung na mo, di may isa ka, apay ayan na, naging kakadwayo, ang sinudo, ayan na kami nga parte ako ko, sada na makinisan, o da pablisan ta, sada na makinisan, o da natay kada agbun niya, ibaga mo kunak, ibaga mo kaagbun da aganak, da itebi, dinuminggo da nga agpabunya. Wano, dinuminggo da nga agminatay. Lahat na, ibos na ngarugan. At dakas diyan na talaga, di ko nata nga awan ti sinudo na. Haanda nga makipartisipar, tilaan ang muda, mabandan di kay simbaanan, agpamisadan, agparintumang awit, awan bibigyan niti. Haan, kasla mo lang di pamilya Di tatang ko mas, halamapan mo ka, idanang bakit na, itad na di kwarta yung anak mo, awang mo relasyon na. Awang mo na saya at nalangan-langan di anak, ginagasawa, kas di garon di pamilya, haan. Adda bakit mo, adda anak mo, ngam haam mo nga pamilya no kasjay nga sa kalamapan mo adda ka sa pulahaan ang kasjay. Ti pamilya aga adda naununad a relasyon ngam DJ pa nagkaedda, adda naununad a relasyon ngam DJ pa nangited ti kwarta. Ni kus ko sila pandaksan, uray na sifnag makita na ko sila kagurayaw. Kasjay uray ti simbaan. Adda naununad nga banag ngam DJ daton mo. Adda na ununad nga banag, ngam di umay mo panagparintumang, anya di dyan, dungag kini kabsat, tulungam ni kabsat, agdalyasat tayo amin nga may sa nga mapan, di dyan ibagbaga na dahito. So, itong madamdama, hangkay agaw away niya. Oy, da kayo nga parapakan, sa kayo lagpakan, numalpas ti sharing, Baka no na ilawan yung nagpakan, agawin na. Awang tuman mabatin. At dala ang ayat aramidin nyo, kunana listening to the Holy Spirit, kunana inya rejay, at bibinuray, at dalagati sa lubsod, no, so bahang na nalikat, Ilocano, takitaon tayo, takwatan tayo, no, inya ti pagkor, kurangan, at bibinuray tayo, isang wasakay tula, at gaon wawan, ilakyo tagay. Alis na kumalay at nilulagtan tamaso, iyak kakaitan. Hindi dyan, ibagbaga na. Kaya so dyan, listening ko na day to yan, haanlaan nga na yan. Adaw, itulong mo, haanlaan na yan sa o, hindi kiti dumngag. Kaapay ako na, tunggal biya iburay, itunggal maysa, kasla isumot ti idardarirag ti Espiritu Santo. Dapat ti mang takwat, tada kayo nga mismo ti mangi, buray. Tapno makita, no, anya tinakdakkel nga aramilon ti simbaan, kino makikita, no, os-os to mula di panangidalan. Takuna nagarod ko, uray kas ano kapintas ta programa, kas ano kapintas day ta kaurnos ta kapilya, ala barbaring di mo marugrugyan na ti kapilya yon. No haan nga idaldalan ti Espiritu Santo, kawang to kailaan. Kas lagi pamilya, ibasar tayo ti pamilya. Uray kas ano kaimas di makan. No. Di mat uray kas ano kaimas di makan. Mga kayaw! Ay, nakayang sumarunuak tao at pis-pis bukak pailaan. No, awan ti napintas nga relasyon di ba nagsasawa nga mangan. Uray ka sa ano kaimas di makan, di mat natamnay. Uray mo ano dahi tay, anya na ka na narayok nga bugoong ka, bas-basam ka kamot na nakas na sa kanto, sukaan, uray na ugot na ti kamuti no, nasaya at di pa naglalangan ka, nasamit ha? Uray ka no kasano kaimas dahil niya makan no, at dama agsansaning ikin agsangsangit, tapaya liputan na matagay. Kapay liputan aya, kunang kumadi lalaki ko, ikagatangat mo tinaimas nga si dada. Uray pa naimas, no, haan nga nasaya, at dilangan-langan na tamnay, kasjay mo ti simbaan. Uray kasano kamayat day tanga, na ibagbaga tayo, kapintas na kita facility tayo, uray kasi no ti padi nga umay, no, haan tayo nga mapaunag na niya langan-langan, di pa nagkay-kaysa, no saan nga idaldalan ti Espiritu, ti ayat kin kinapod na niya simbaan, agkawaw tumatlaan. Awan tumakas lanatang denggan ti adardarirag ti Espiritu Santo. Dapat ka makikaysa nga agdalyasa. Adda pasit mo kinikabsat mo.
Itamad kami first world countries, Amerika kada Canada, ang shout out ka no, kanada nga dungdungan kunada. Don't talk to strangers! Kunada gamin. Kapag na makinisa, awanan, awid, awan bibibiyang, oray ka arobam, awan bibibiyang mo. DJ kanya da gamin. Iso na pang kasimbaanan na very para kanya ka na dry. Abang ka na makimisa, itag mo yung datong mo, cleanse mo, nalpas. Datay mga Pilipino, sobra mo, taan. Ang mga dudok na stranger, amin mga biyag ti kararwa, kada amin nga gadil ti aso ti kararubam, kaamong amin maistoryam na sobraan tayo mo no gaduma. Nga maya ti ibagbaga na di dyan, na ununag a relasyon, iti simbaan, tapno maipakat nga ag misyon. Anya pwede na pintas nga pampanunutan tayo, nagiti sakripisyo tayo. Da kayo. Denggan nyo, uray na kayo nga, uray na tayo makisisyatak, kadagay tayo lalaki no gadumakin, uray na tayo nagtutongtong ka, anya tayo istorya yo. Apa yan at da kayo dito yung nagtisimbaan, da kayo nga nataangan. Dagamin apong ko apo, hindi ko daamang ko ka, uray Santa Lucia ka, pagpaglaon minopiasta kada simana, tayo ka mga makimismisa ide. Idubing kampay laang ka, inruam da kami, nalalas dyan. Wow! Isu nga dagiti bunga, dagiti sakripisyo, daapong, dananang, tatang, nga agkarkarison nga mapan makinismisa, da kayo matibunga na no apay nga da pamati kanya yohan. Makita yung dagiti pamilya nga, di pa inserag dananang kintatang da isuda dagitay, pero di los buenos isuda dagitay sa dala umay no at da plato ha? Kaya imay kata Acosta de Ralon suwando katan ka amazing great agkun punan nakapartidan tayo magkunwari magkinisa tam magkipangan tayo kita nyo no haan nga na erwam de yung ubing no haan nga na uray no haan nga na paunag de jay pamati manipod ubing uray ag seminar to nga agkasar. Ura na niya kaya aramidam, nagrigat ko nga maruam, di simbaan ta, haan masinsinit nga ruti ubad na tanga na ruam, Kada kayo nga nasanay, komportable kayo tatugaw yun, tulad di simbaan. Kasi di jeri na yun, ubing kayo palaan di dyan. Isuman niya ti ibungan na daytoy, tatapay laang da kita ubing ibagbagak nga rudan, isanay, aging gana nga daytay, bunhanda maawatan. Ngam isudan to tinapingpingat, kas lang arod ka na kayo. Apa yang ore agtutudo, ore pa nagtatalon ka, adakad to'y. Diyan namin rin to'y. Apa yang ore no adda problema, adda pakarigatan ka, diyan na tayo ka, agtalaglang takin ni Apo Diyos. Inyo, ubing mo gamin nga inyong dakan. Ngam no dagitay sana nakastarang ininagkasar, wano na tayo, na-convert mo baset, ore Domingo tanaka, tugtugol kayo, dutan patiran, yung kitkitaan, baka makita na tayo ito. Nadugat ti malabsak, no ka kahang nakumitkita, taang muna, malasin ko mo. Naduwa ka niya yun, ito daw, baga? Ahang ka no. Anya di bagbaga na din yan. Imula yun, di pamati. Isunto mo lang na isun. Uray kas ano kagagat mo tatang panagtalon, uray kas ano kagagat mo no panagtabako kada panagmulat ti maiskini ko, di relasyon mo kini Apo Dios apay nga apektaran na. Tanuhaan nga nasanay, nuhaan nga imunag dayta, hambon tulak ta ammo tila pampanunutan ka, ay Domingo manakta. Apay pumapakyawak mo tiraog ini. Pumapakyaw kami magtiraog. Nung lumalong ti Sabato ka, doon di parbangon di Domingo ka, ano siya ako, mapandaga di nakablo ako siya ka, tamaungtang kami, di, haan na ka di maungtang, berbero ka ng dayay, rin na. Kano at dati pala di level nga, kas ano ti sumurat ti simbahan, kas ano orag nga, ag sinudo tayo, no, kas jay, dapat na naununagan nga, naununagan nga ang gulo iti panagbiyan. Alaraw nga kay madanagan, kulak nga ron.
Agimula kay lata, nagita na sayaan nga arami, nagita pamati, imula yung lata, amuyo di pagsasauda, hindi nagdo mga luglugan, di jay ka numay sa nga lugar, na singpot ka no adda agpadi, wano agmadre, na singpot ka no dahil nga lugar, kada kay bisang sino ka, awan apulos, Diyos ko, pakaw ng anyakay na ron. Ako kay madre yung haan? Na San Emilio, del Pilar, adda madre San Emilio, adda magpadi da. Siga, iya mo, dapat pada Madrida, San Sido, Zero, lang. Nasingpot ka no, kung nadaamoy ka na kami, ang mga panangkwa, kanya ijay ayan me. Kamanggaan lang, amoy ta kamanggaan niya. 5 kami ta, may sa pamilya, Laor, Ken, Laoriana. Nagiti Cortez, ginanang da, kapsa titatang ko. Dahil may isang uncle may inuod dyan da amang ko, so di da anak na ijay Germany. Dahil kaanakan may kapsat mula da amang ko, manong ni amang ko, dahil lulo na, dahil ko. So 5 kami, takamangga, doang agkapsat, talo ka, doang agkapsat kasi sinadamay sa kaanak kami. Dahil sityo may nga ubog, nagbatit nga ubog. Kilikili ti bantay. Nada, idiubingan ka no, ada simento na tibalayon ka na, baknang kan, ha? Pita amin nga sirop may di. Ako may kabit ka na tiba to kapag kakalantayan mo no, pa nagtutudo ta, dalin ta nga, angkas niya ka na, nagati kulkulay ang di ko sinang, buya kulkulay ang. Ngam na ada nagpati, talog dyan, ubog, nagbasitan nga sityo tapaya, pampanunutong mo, tapay kas ano nga tanga nagbalin akas dyan. Nauyong na iti apong may lakay, nagdakkel nga lakay. Gumagabbo ka no iti. Nung iti lumakayan, apo, palapalon na kami na iti pagkiwar ti binugbog, amoy yung binugbog. At ito isang kastani nga, dwalawas nga pagkiwar na, ngingiwat kami no si Mana, pataristisan na kami. Nung iti lumakay bumagandang, apo, nakasilsilap na yun dito kauda. Yan di butaka da mo na jay kuan na jay nga ate niya tayo kubrada ang san turo sa yuda. Iso kada kami mga tatibungan na. Amuyo ayan natabasit nga sakripisyo. Natabasit nga luwali yung san turo sa yuda gabot at na ko padin ka awanon ti hello awanon ti salberina na inti santan tanda datan paday. Ilipas yung lata. Ako yun DJ mula tayo nga DJ, no may papanti pamati hanyo amu, no anya tibang ka na. Hanyo nga amu kas ano nga aggaraw ni Apo Diyos. Basta ipatid yun ipamati yung aggaraw. Dita pamati yung kunakon na ita pa nagtatrabaho na nagkukuha. Normal nga ang trabaho tayo na nagagantay. Ting kasapulan. Ngam DJ ko mapamati, adda nga iyon, unag, adda nga mapa, unag. Tahan tayo nga kapag sinudo, no di tayo may maawakan DJ pamati. Sinudo nga kung kunada, kasano tayo nga agdengag, uray ni pati, agdengag, kasapulan, iburay, admisyon, makikaysa, di pa nakikaysa, kagdakan niya tayo daytan. Nung kasano di pa nagdengag, kasano di pa nagmisyon, niya di kunana, denggan ti boses sa o ti Espiritu Santo. Tano iso mangidaldalan kada tayo, asidilgan mapaan. Nung ti pampanunutan tayo pailaan ka, individualistic, awang bibibiyang ko, awang bibibiyang adayo pailaan. Na amumon nga iburay di agdakin ka, no amumon ti dungag kinikabsat mo, no amumon ti mangisakit kinikabsat mo, no agdadanggayan, nasaya at mangrubilay jayan. Nung tatoy mo natin ibanghelyo tayo, tapos sagidan tayo mo laang, Ignacio de Loyola kung matiriding na ng dati umat ni Apo Jesus, nagsubli ka na gisuro ijay sinagugada kana ikanda tinaysa na nangalaan na tinaysang sangayan asirib haan lang nga niya gaputa Diyos isuna amoy isay aramid ni Apo Jesus ngamin sakbay nga pa nagisuro sakbay nga pa nagmisyon mapanag kararag pangalaam ti sirib mo kararag pangalaam ti laing mo kararag pangalaam ti tigsam kararag tano awan dayta alawapaw amin kapoy amin ramid tayo no kurang ti karkararan. Tumakdap tayo para ti kararag sa pasa. Kumararag tayo kasi papakumbaba tayo ako mamang ken mangitalit iti Dios nga ama tayo
kinailangi ay ang nailangitan dagiti kasapulan tayo kadagiti tunggal panggap ko na tayo Dios nga ako mi denggan dagiti asog mi. Diyos nga ako may denggan dagiti asog mi. Agpaay iti simbahan tayo, ni Santo Papa Leo, dagiti obispo, papadi ken dagiti amin yak serbi iti simbahan. Tapno tultuloy latta kumatanapda, amangira kurak tinimbag adamag, ket agserbida akas instrumento, ipanagbalibalo ti lubong. Kumararag tayo iti ako. Diyos nga ako may denggan dagiti asog mi. Agpaay iti pagilyan tayo a Pilipinas. Nang nangruna kadagiti opisyales anay kan iti saad ken karbingan nga agserbi kadagiti tattao. Tapno ipaay da kumati di kalibre a serbisyo kadagiti tattao ket saan da ang masisirap iti seleng ti pirak. Kumararag tayo iti ako. Diyos nga ako may denggan dagiti asog mi. Agpaay kadagiti amin nga adda ditoy ita. Tapno tuloy tayo kumanga agbalin a saksi iti kinaimbag. Kinamanag parabor ken kinamanagayat iti ako. Kumararag tayo iti ako. Diyos nga ako may denggan dagiti asog mi. Agpaay kadagiti naayat tumultulong iti parokya tayo. Tapno babaen ti panalaknib ti Dios. Ikanawan ako maida iti dakes ket makapagserbida akas katulungan iti simbahan para iti panakaiparik na tinapudpudno a mensahe iti ayat kadagiti tattao. Kumararag tayo iti ako. Diyos nga ako may denggan dagiti asog mi. Agpaay kadagiti isu amin nga ipatpatek tayo. Anang ipulangen ti bukod da abiyag. Tapno iti Diyos ikuyog na kumaidan iti biyag nga awan inggana. Kumararag tayo iti ako. Diyos nga ako may denggan dagiti asog mi. Agulimat tayo ang tayo natdawatin dagiti bukod tayo ang panggap. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo at dimawat titulong tayo ang may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Diyos nga pumidinggam dagiti asog mi. Managayat unay nga ama, iti nalaos sa panagayat, ited mo ti panangisalakan mo kadagiti amin a tao, ket inyeg mo tinadaeg a panagbiag, uray pay ti agdama a tiyempo, adu pay laeng dagiti pakasikuran mi iti panagbiag mi, ket ikamang mi amin idakain ka, paramet laeng ti pagsayaatan mi, dawatin mi daytoy itinagan ni Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen.
tayo kakabsatap na tayo kenda iti adaton tayo makaiayo kuma iti Diyos Ama man nakabalin amin. Ket may paayo pa kay daydayawan ket baka gloriyahan tinagan na ket kasta nga tapagimbagan tayo ket ikatagumpay. O Diyos nga ako mi makaiayo kumaken ka dagitoy daton mi iti panagpiesta ni San Ignacio. Pasantuan na kam kadi babaen daytoy Sagrada Eucharistia. Iso nga inted mo tapno agpaay nga ubog ti amin na panakapasanto mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at nakumakata kayo. Basta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Magdala na si tatagay tiya. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May kariget rum. Od noon ay may karigat rumbeng anong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kadagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga ako mi. Taaramida mati iglesia ibunga na adi agresa ti baro apa kakitaan ti kinasingpet. Babaen ti nakakaskas daaw apa nagbiag dagiti sa santos mo. Ket ipaay mo tinalawag apa neknek ti ayat mo kada kami. Kasta pay ababaen din isang sangayan na pagpatulat da maawis kami nga agbiag. Tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan. Ket babaen di makaiayo ken ka panangibabaet da ipaay mo ta pannalaknib mo kada kami. Isot gapo na makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraragsak kami ang mangidaydayaw ken kaket ko nami. Santo Santo ti Apo a Dios dagiti amin a Pascua ti langit ken dagat no iti pakay daydayawan Hosana iti madaydayaw ti uman itinagan ti Apo Hosana Hosana iti kawanwan. Pudno unay Apo, biig ka kinasanto, kat si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo tayo Espiritu mamang kasanto kada gito'y adaton. Tapno pagbalinan, kati paay mo ida kada kami, abagi kantara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagi, iso amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamet nakalpasan day di pa ng rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro ken nagnanayon at tulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbason. Aramiden nyo daytoy a pangilaglagit iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kining ka panagungat, inakanugsalakan sa isang alugod. Iti ngarod pa nangilagit mi ti papatay, kan panabungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda dito isaklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin ni Apo, tada kami ang makirama diti bagigan dara ni Kristo, pagkay-kaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagit ang kadaapo ti iglesia manay sa kung napiti sa ngalubungan kat paray-rayon kayat na anadyusan. Laglagit ang nila iyo Santo Papa mi ni David William nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi.
Laglagi ng payapo dagiti kakabsat may pimusayan na si inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kan ida iti sidong taraniak mo pagkakitaan daken kay tirupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanayon na biyag. Kat makiranod kam to kaya gasat na Berhen Maria ngay nati Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin na sa santo. Isuda na kapudno ang nagserbikan ka dito ay daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantanok ken magidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sila kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imikan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti Ama, kadlalwan tayo ti kararan nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama amin. Sa bilangin, patay tayo kumati namin mo. Dungkeng kumati pagarian, matungkang kumati natin mo, dito'y nag-aakas sa dilangit. Itdang kadakandal daw ito, iti kalimbi, iti patinayon ng daw. Pakawanan dagiti basol, mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol, kada kami. Di nakamet baybayan, no manugot ti suliso. Dawatin mi kan kaapo, tay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay may di kinagasa kanam namain mi. Kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Tapukuan kita tayo ito panakabaling ken dayaw tagnanayon dito. O ako mi ang Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti bakit kada kayo. Kapya aggapukan niya titad ko kada kayo. Saan ka na dagiti basbasol mitimingmingam no di ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana. Ti kapya ken panagkay sa si kagagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumagadda kada kayo. Iti nagpakumbaba kinapnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya. Cordero ti Diyos, amay ka kadagitibas basol ti lupo, pasyan na kami. Cordero ti Diyos, amay ka kadagitibas basol ti lupo, pasyan na kami. Cordero ti Diyos, amay ka kadagitibas basol ti lupo, itdem kadakan ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat ka rin ti basbasol ti lubong. Nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, dyan may kari, may kakanya, kunti may salay nga sa umag ang bagtontoy karar. Nakapsot mi, nakapakawan, nakurangan mi, inurong mo ako, ipanagbiag mi, siraya ti Diyos, hintay rambaka. Grasya na asago, pagraramanan, dahil sunibyan, paminalapwan, ligat kenamay, Diyos pagkamangan,
ligaw, kay Marmigay, kay Magpaiso, Minasulae, Iriken namnama, ito agleme, Iyaya ti Diyos, Pitay rambakan, Asya na asago, Maglalabanan, Naiso tibyan, Amin nagakwan, Igat kenaman, Diyos pagkamangan, Iyat ni Diyos, Hinday rambakan, Rasya na asago, Maglalabanan, Taiso tibyan, Amin nagakwan, Ligat kenamay, Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Apoy paay mo kadita na ito yung sakripisyo apagyaman nga idaton mi. Iti panagpiesta ni San Ignacio, iturong na kami kay Agnanayo na panagdaydayaw minto iti dayag mo sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo, anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kalpasan ti Santo na misa Apo, awang kumapay ti agaw-awit, agbibinuray kayo. Bara iti daytoy sinodo, adala iti question niyo. Adan, medya ni Mestra Ami nga mangida ulo ken ni Mestro. Agbibinuray lang ako sa kay tumangan niya. Manay mo lang talinuto yaw. Umanay ka nung kay madanagan. Sa ito no bigat Apo, dali tayo mapan maki seminar iti Family Life Apostolate EJ Candon. No hanggang nga makataros nga agmotor Apo, mabalik umay kay di parokya ta maki lugan kayo ijay lugan. Kabayatan na, dali tayo lektor. Nga haan nga mapan, umay kay tibigatan rogyan tayo kakonpesar, ituloy ito tayo konpesar. Kalpasan ti pangaldan sumangkot, dali tayo agapo di kandon. Ginto no Domingo, iso ti graduation, dali tayo nagatenda, iti Basic Bible Seminar. So, kita dagiti nagatindan kas latintinag dagita bersikulo kada kapitulo ta utot na di amor na awatan dan data nga Biblia niya. Talaga na saya at launay at makatulong kanya tayo di pamati kung nangarog ni San Jeronimo ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Nahamuan mo ti Biblia, hamungot amo ni Kristo nariga. Alam ko congratulations ka dagiti adon to pay sumarunong nga aktibidades tayo ako. Riya schedule tayo. Ti Apo at dako makada kayo. Dandisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo at Amisa. Intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Pagyaman tayo